Yaˇ teˇ g'aˇ a pi tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ca teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ k'ehˬ aꞈ k'o, chaw haˉ maˆ ve tiˉ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ yaˇ miˇ k'ehˬ aꞈ tiˉ yaꞈ ve ceˇ. Oˇ htaˇ hk'e te yaꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh yaˇ miˇ k'ehˬ maˇ g'a puiˉ leh yaˇ miˇ k'ehˬ yaꞈ ve hk'e te yaˇ miˇ k'ehˬ tcuh beuꞈ ve tawˇ maˇ yaw piˇ le. Maˇ yaw piˇ leh yawˇ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ g'aˇ g'awˆ baˬ ve ceˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh caˬ suhˍ caˬ yawˇ teˇ g'aˇ g'awˆ baˬ peu eˬ ve. Hk'e te awˬ miˇ ma tcuh beuꞈ jaˇ ceˇ, ti caˇ hk'a caˇ tuˬ kaꞈ uiˍ baˬ g'awˆ baˬ peu eˬ laˇ ve beuꞈ jaˇ k'oˆ leh, awˬ miˇ ma tcuh hk'e beuꞈ jaˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hk'e yawˇ beuꞈ jaˇ pa taw meh htuˉ pu lonˉ teˇ maˬ ca ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ aˉ k'o awˬ hk'e meh htuˉ pu lonˉ awˬ hk'aw loꞈ zuhꞈ ve ceˇ k'o, cawꞈ cehˬ nyaˉ hkeh k'awꞈ hpeh leh loꞈ zuhꞈ ve ceˇ. Hk'e te hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve, tawˇ maˇ yaw piˇ leh, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, awˬ na deˇ daꞈ kaꞈ hawˉ taˇ deˇ daꞈ k'oˆ ve ceˇ. Mvuhˬ nehˉ k'o fawˉ lehꞈ kaꞈ hawˉ ve taˇ fawˉ laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh g'aˇ hteꞈ beˬ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ kaꞈ yaˇ miˇ k'ehˬ tcuh beuꞈ jaˇ ve, yawˇ maˇ heˆ heˆ yawˇ maˇ te a pa taw yawˇ chi hk'e tiˉ k'oˆ leh yawˇ tiˉ yaꞈ ve pa taw beuꞈ jaˇ la. Hk'e te yawˇ tawˇ maˇ yaw piˇ meh htuˉ pu awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh awˬ hk'e yawˇ miˇ ma tawˇ maˇ yaw laˇ leh beuꞈ jaˇ dawˇ leh, yawˇ geh kaꞈ zuhꞈ la k'oˆ kaꞈ maˇ zuhꞈ piˇ leh beuꞈ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te le k'o, taˇ maˇ htaˇ oˇ hk'aˆ jaˇ a yaw cehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ guiˬ k'oˆ ca baꞈ leh teꞈ leh mvuhˇ chaw huˉ a ve ceˇ. Oˇ hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ miˇ ma ca leˬ ve le. Ca gaˇ leˬ piˇ a k'o awˬ miˇ ma taˇ te k'oˆ leh deˇ ve le. Deˇ ve hkanˍ ve ceˇ. Hk'e te deˇ piˇ a yawˇ maˇ na. Teˇ pawˆ leˬ a k'o, oˇ ve a yaw miˇ oˇ ve baꞈ huˉ a teˇ co e keu piˇ a k'o, yaˇ miˇ ma tzuhˆ jaˇ k'oˆ ceˇ. Yaꞈ puiˉ htaꞈ ma te leh meh htuˉ pu tcuh tzuhˆ jaˇ k'oˆ ceˇ. Hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ ngaˬ geh zuhꞈ la k'oˆ maˇ na leh tzuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e yawˇ beuꞈ jaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu aꞈ tiˉ tsuhˇ tuˉ laˇ ve maˇ heˆ heˆ tiˉ k'o, yaˇ miˇ k'ehˬ teˇ ceuˬ oˇ hk'e k'oˆ k'o beuꞈ jaˇ mehˍ. Shu aꞈ tiˉ ca tsuhˇ tuˉ laˇ ve maˇ te a pa taw beuꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ beuꞈ ve pa taw hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma tcuh beuꞈ jaˇ pa taw yawˇ hk'aˬ htaˆ maˇ heˆ ve tiˉ k'oˆ leh, shu hpawˇ mawˇ aꞈ tiˉ tsuhˇ tuˉ, shu aꞈ tiˉ ca tsuhˇ tuˉ ve, shu suhˍ k'o meuˉ kaꞈ meuˉ la ve law maˇ heˆ heˆ ve ca k'oˆ k'o le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e ca k'oˆ puiˉ a, shu miˇ shu hpawˇ mawˇ shu aꞈ awˬ meh maˇ hteꞈ leh ca k'oˆ puiˉ ve naˉ, ca maˆ ve ceˇ, shu aꞈ naˆ uˉ ca te ve ceˇ. Chi hk'e ca k'oˆ dawˇ yaꞈ puiˉ maˇ te te ve kaꞈ dawˇ yaˇ miˇ k'ehˬ tcuh beuꞈ jaˇ leh, laiˉ ceuˬ te ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ ceˇ beuꞈ jaˇ le. Beuꞈ jaˇ pa taw tawˇ maˇ zuhꞈ piˇ, yawˇ geh kaꞈ maˇ zuhꞈ piˇ. Beuꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ uiˍ baˬ peuˬ leh maˇ g'a ti caˇ hk'a caˇ leh beuꞈ jaˇ ceˇ. Yehˬ k'a taˍ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-o. Caˬ yawˇ kaꞈ uiˍ baˬ, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ kaꞈ uiˍ baˬ peuˬ laˇ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh beuꞈ ve hk'e te dawˇ maˇ tawˆ leh yaˇ miˇ ma tcuh beuꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e te chehˇ a ve ceˇ. Hk'e te hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh tawˇ maˇ yaw piˇ leh, oˇ yehˬ k'awꞈ yehˬ le awˬ tcuhˉ awˬ te caˇ leh, taˇ behˆ leh luˉ k'o teˇ ceh hpeh pfuhˇ leh ke kuˆ ke kuˆ te toˇ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ meh luˉ k'o a mawˬ caˇ behˆ a mawˬ k'oˆ ceˇ, hpeh pfuhˇ yehˬ k'awꞈ yehˬ le te toˇ ke kuˆ ke kuˆ te toˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'awꞈ te toˇ ve pa taw miˇ ma tcuh kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ leh, naˍ beuˬ pa awˬ chi nawˬ pfuhˇ ve taˇ behˆ luˉ k'o a e leh k'oˆ leh, oˇ ve hk'e k'oˆ a leh g'awˬ g'uiˬ daꞈ leh k'awꞈ daꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve ceˇ. Yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ k'awꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'awꞈ cawˬ la ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh maˇ daꞈ ve hkawˇ chi teˇ hkawˇ maˇ yaw le. Maˇ daꞈ ve hkawˇ yaw k'o yaˇ miˇ k'ehˬ kaꞈ beuꞈ jaˇ, maˇ te a pa taw beuꞈ jaˇ le. Shu hpawˇ maˇ daꞈ ve maˇ te a pa taw beuꞈ jaˇ le. Oˇ hk'e teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e ca te puiˉ jaˇ mehˍ. Shu aꞈ ca tsuhˇ tuˉ shu aꞈ ca k'oˆ hk'e a le ve. Aˉ poꞈ ve k'aˇ daꞈ kaꞈ ca veuꞈ a k'o, awˬ hkiˇ shawˍ ve chaw aˉ mawˬ ve chi hk'e oˇ hk'e ca k'oˆ yaˇ miˇ k'ehˬ yaꞈ puiˉ a le. Yaˇ miˇ k'ehˬ lehˬ maˇ g'a puiˉ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ fawˆ mehˍ ve g'a hkanˍ ve oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Tsuhˇ beuꞈ te cawˬ k'o a pi k'oˆ leh, teˇ pawˆ aˬ poˍ teˇ maˬ k'awꞈ hk'aˇ chaw teˇ ca cawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a oˇ ve teˇ ceh k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw awˬ yaˇ mawˬ laiˉ hk'awꞈ gaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ceh cawˬ leh, teˇ nyi gaˬ leh awˬ e tsuhˇ naˬ leh suh sheˍ ve ceˇ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma tsuhˇ suh sheˍ ve ceˇ. Suh ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ-o yawˇ le. Awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ gaˇ ceˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh hk'e awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ puiˉ jaˇ maˇ maˇ cawˬ k'o, yaˇ miˇ meh awˬ tcuh a shaꞈ gaˬ la k'o, awˬ hpawˇ mawˇ suh kaꞈ, awˬ hpawˇ mawˇ maˇ k'awꞈ heuˆ-o le. Yaˇ maˇ htaˇ la dawˇ k'o maˇ heuˆ-o. Yaˇ miˇ k'ehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, awˬ e awˬ hk'e lawˬ lehꞈ ma k'oˆ ve pa taw, maˇ g'a caˇ kaꞈ lawˬ lehˉ ve yaˇ le. Awˬ hpawˇ maˇ ca, awˬ hpawˇ maˇ ca k'o yawˇ yaˇ maˇ htaˇ la dawˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e maˇ heˆ ceˇ, yawˇ miˇ ma teˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Htaˇ yawˇ ca guiˇ tuˬ hk'aw mehˇchawˇma teˇ g'aˇ mawˬ ve ceˇ. Mehˇchawˇma oˇ ve kaꞈ awˬ hpawˇ mawˇ suh ve law ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ piˇ, Nawˬ ngaˬ a heuˆ laˇ leh k'oˆ piˇ te. Oˇ ve ma haꞈ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, naˆ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Heuˆ laˇ yoˬ ne, nawˬ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ k'o ngaˬ nawꞈ maˇ heuˆ, nawˬ yaˇ ngaˬ kawˆ a ngaˬ maˇ dawˇ tawˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te yaˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh awˬ hk'e, Nawˬ ngaˬ heuˆ laˇ k'o ngaˬ yaˇ awˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ te ve ne hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ k'oˆ hk'e le nawˬ te g'a laˇ k'oˆ ve, Te g'a ve yoˬ, ngaˬ yaˇ tcuh ngaˬ geh maˇ chehˇ tcuh kaꞈ hpehꞈ aw hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e yawˇ miˇ ma heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh awˬ hk'e te, Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ yaˇ tcuh awˬ suhˍ k'o lo nawˬ nyaˉ nehˬ teˇ geh chehˇ leh yehˬ taˍ k'a daꞈ dawˇ k'o nawˬ yaˇ tcuh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te kaꞈ te loˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'e k'oˆ piˇ a htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ tcuh teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ miˇ ma heuˆ gaˇ pa taw awˬ yaˇ haꞈ dawˇ nyi ve ceˇ. Oˇ teˇ awˬ yaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ g'a zuhꞈ aˉ k'o shawˉ pawˍ k'o, a pa k'oˆ leh, oˇ heh puiˉ hk'aw hteuˍ lonˉ hk'aw ca suhˍ guiˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Hpuiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ veuˆ mehˍ, a pa k'oˆ leh k'oˆ ve ceˇ. Pfuhˇ chaw kaꞈ hk'a dehꞈ, pfuhˇ chaw cehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chaw taˆ ve leh, oˇ k'o hkuꞈ mehˍ, a pa k'oˆ leh k'oˆ ceˇ. Hk'e te heh puiˉ hk'aw hteuˍ lonˉ yehˬ lonˉ hk'aw gaˬ k'o yaˇ k'oꞈ e kuiˬ maˇ suhˍ le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'e g'uiˬ chehˇ keu k'oˆ loˆ k'oˆ loˆ te aˉ piˇ ceˇ lawˬ k'aˉ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, g'uiˬ chehˇ keu k'oˆ loˆ k'oˆ loˆ hk'a paˆ k'o a pa chehˇ ve taˇ kawˆ mehˍ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'e g'uiˬ chehˇ k'o k'oˆ loˆ k'oˆ loˆ hk'a paˆ ceˇ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ leh, kawˆ jaˇ ceˇ. Hteuˍ lonˉ yehˬ lonˉ hk'aw laˇ peh jaˇ laˇ kuˬ laˇ ceˇ. Laˇ kuˬ laˇ pa taw kawˆ jaˇ leh, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ awˬ hk'e laˇ cheꞈ caˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kawˆ jaˇ ceˇ. Maˇ cheꞈ caˇ ve k'oˆ la, maˇ cheꞈ caˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ le hpuiˇ teꞈ g'aˇ leh, hpuiˇ mehˍ tuˬ a k'awꞈ g'awˬ k'oꞈ e ve ceˇ k'oˆ ve. Hpuiˇ mehˍ tuˬ a g'awˬ ve pa taw k'oꞈ e leh aˉ hk'aw gaˬ leh, taˇ hkuiˇ lonˉ gaˬ leh gaˬ ve ceˇ k'o, awˬ pa suhˍ baˉ vuiˇ piˇ jaˇ leh, hk'e te kaꞈ pa-oˬ, zuhꞈ miˉ hpaw a k'oˆ piˇ a leh, awˬ pa zuhꞈ miˉ hpaw, nawˬ yaˇ ca suhˍ baˬ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ k'aw law law ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ ceˇ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve mehˇchawˇma oˇ ve hk'e k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ, Hk'e taˇ k'oˆ laˇ. Ngaˬ yaˇ ngaˬ shawˉ k'o k'awꞈ suhˍ baˬ ngaˬ dawˇ nyi paˇ nawˬ ngaˬ heuˆ laˇ k'o, teꞈ chiˉ paˉ maˇ cawˬ k'oˆ ceˇ. Teˇ pawˆ oˇ teˇ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ la awˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˍ piˇ leh, shawˉ mvuhˇ htiˇ la leh awˬ yaˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ a leh, hpuiˇ g'a suhˍ leh k'awꞈ k'ai ceˇ mehˍ. Hpuiˇ g'a k'awꞈ suhˍ leh k'awꞈ k'ai leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ de lonˉ lo teꞈ lonˉ oˇ hk'e ve hteuˍ lonˉ hk'aw ca suhˍ baˉ piˇ ve ceˇ. Oˇ kaꞈ suhˍ baˉ piˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ a leh, laˇ kuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, kawˆ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ laˇ cheꞈ caˇ ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ a mehˍ aˉ htaˇ hk'e k'o hpuiˇ mehˍ tuˬ g'awˬ k'oꞈ e, awˬ viˉ nyi nyi g'awˬ k'oꞈ e aˉ hk'aw gaˬ yaꞈ puiˉ awˬ hpuiˇ g'a k'awꞈ dawˆ pehꞈ leh hpuiˇ laꞈ g'awˇ k'awꞈ gaˬ teˇ g'aˇ teˇ paˉ pehꞈ leh g'awˬ k'oꞈ e tuˬ, hpuiˇ mehˍ tuˬ g'awˬ k'oꞈ e kuiˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ k'aw k'oꞈ e kuiˬ maˇ suhˍ ceˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ, awˬ nyi ma laˇ cheꞈ caˇ ve, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ hk'e te yawˇ oˇ teˇ haˉ oˇ kaˬ lo suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve hk'e te boˆ zuhꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te boˆ zuhꞈ leh mvuhˇ htiˇ la htaˇ gaˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ceˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˇ ehˉ hpaˇ ehˉ kuˬ ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na leh, oˇ ve awˬ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ na leh nawˬ k'e hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Oˇ hk'e te yaˇ paˍ oˇ ve ngaˇ ehˉ hpaˇ ehˉ kuˬ hkawˇ na veu leh, g'awˬ k'ai g'awˬ k'ai leh hteuˍ lonˉ hk'aw k'ai hteuˍ jaˇ peuˬ leh shu hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ law ceˇ k'oˆ ve. Hk'aˆ oˇ ve awˬ paˇ iˉ kaˆ naˍ bawˬ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ceˇ, naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ law ceˇ. Chaw iˉ kaˆ hk'o laˬ ve oˇ a shuˍ htaˇ k'o iˉ kaˆ hk'o dawˬ ve le, mvuhˇ k'oˍ hk'o dawˬ iˉ kaˆ nyiˉ keu dawˬ leh, k'ai k'ai laˬ laˬ, chaw iˉ kaˆ hk'o dawˬ ve yuˇ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ nawˬ hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ leh, Ngaˬ chaw ngaˇ ehˉ hpaˇ ehˉ kuˬ hkawˇ kaˇ zuhˆ kuiˬ k'ai k'oˆ laˇ leh ngaˬ chaw laˬ ve hk'e k'oˆ ceˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e k'oˆ laˇ leh k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ shu ca nyi leh ngaˬ geh laˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ daꞈ leh maˇ laˬ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw awˬ hk'e yaˇ maˇ cawˬ cawˬ ve teˇ ca k'awꞈ cawˬ law ceˇ k'o, hpawˇ ma teˇ ca, oˇ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ paˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chehˇ mawˬ awˬ pa awˬ e kaꞈ k'oꞈ e kuiˬ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ, suhˍ baˉ leh hk'e te oˇ gaˇ ehˉ hpaˇ ehˉ hkawˇ kaˇ leh chaw laˬ ve ceˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ paw sha paˍ oˇ ve teˇ hk'oˆ ca suhˍ ve maˇ laˬ ceˇ, aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ veuꞈ leh k'o, paw sha paˍ oˇ ve teˇ hk'oˆ veuꞈ k'aˇ daꞈ jaˇ ve haˆ haˆ ca vuiˬ ve ceˇ. Ca vuiˬ leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ paˇ chehˇ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ leh suhˍ veu leh yawˇ yaˇ te ve ceˇ. Yawˇ yaˇ te ve awˬ yanˇ hk'aw mawˇ chaweh yawˇ geh chehˇ leh yaˇ paˍ ehˉ tcuh kaꞈ uiˍ la ve le. Chaw oˇ teˇ ca kaꞈ mawˇ la leh awˬ hpawˇ ma suh peuˬ ve ceˇ k'oˆ ve, suh peuˬ ve yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve, chaw oˇ teˇ ca paw sha ve yehˬ kaꞈ daꞈ ve, yehˬ kaꞈ taˆ yehˬ meh ve ceˇ, yehˬ daꞈ jaˇ ve g'uiˇ baˆ baˬ ve chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh chaw oˇ ve yawˇ awˬ pa yawˇ e caˇ ve ca lawˬ lehꞈ toˇ law ceˇ k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hkawꞈ leh maˇ g'a caˇ leh ca lawˬ lehꞈ toˇ la law ceˇ. Ca lawˬ lehꞈ toˇ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve cuˇ zuhˬ mehˆ k'awꞈ k'ehˉ leh, tcuhˉ caˍ laˇ k'oˆ leh kuˬ leh lawˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ pa taw, zuhˬ mehˆ k'awꞈ k'ehˉ nyi yawˇ hk'a dehꞈ nyi ve aˬ. Cuˇ ve teˇ g'aˇ awˬ yawˇ e caˉ law ceˇ k'oˆ ve, nyi k'o yawˇ awˬ pa law ceˇ. Yawˇ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ meuꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ pa yawˇ e caˉ ve awˬ hpawˇ maˇ meuꞈ jaˇ pa taw, vaꞈ hpui k'oˆ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hawˍ leh neˇ te leh cawˇ kuiˬ meuˬ hpeꞈ awˬ teh piˇ a ve ceˇ k'oˆ ve, awˬ e caˉ awˬ meuꞈ jaˇ leh hkaˆ caˇ leh k'awꞈ cehˬ leh coˇ suh sheˍ ve ceˇ k'oˆ ve, vaꞈ hpui k'oˆ k'aˉ suh sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa aˉ hkawˇ hk'a dehꞈ suhˍ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ. Suhˍ hk'awꞈ laˇ leh, g'aˆ dawˆ leh awˬ tcuhˉ awˬ hk'a dehꞈ mehˬ mehˬ ve hk'a te caˍ piˇ ceˇ. Te caˍ piˇ peuˬ leh oˇ htaˇ yawˇ aꞈ baˉ la kuiˬ yawˇ hpui laꞈ g'awˇ k'awꞈ tawˆ piˇ aˉ la yuˬ leh hpui lawˇ hk'oˆ teh piˇ a leh, hto, tsuhˇ ngaˬ yaˇ yuˬ law dawˇ leh awˬ pa oˇ ve, oˇ hpui lawˇ awˬ pa ceh mui a leh hpiˆ dawˇ leh suh ve ceˇ. Mehˇchawˇpaˍ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve suh ve yawˇ ve co ha hk'e suh k'aw maˇ hpehꞈ leh, chaw mawˇ teˇ co k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o hpehˇ hpehˇ kuˬ toˇ ve oˇ ve, mehˇchawˇpaˍ suh k'aw maˇ hpehꞈ ve teˇ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e te law a ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'e yehˬ k'a ca awˬ hpawˇ ma mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ geh tiˉ chehˇ leh mawˇ suh maˇ heˆ. Shu yaˇ kaꞈ nyi aˉ g'a heuˆ daꞈ k'o, shu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ. Shu yaˇ kaꞈ nyi aˉ yaˇ yoˬ. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ. Hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ maˇ heˆ. Chaw teˇ geh teˇ co e g'a chehˇ ve tcuhˉ tcuhꞈ maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ taw hk'e hpehꞈ ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi hk'e g'a hpehꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh shu yaˇ kaꞈ nyi aˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh teˇ nyi k'o, shu yaˇ kaꞈ chaw hkawˇ suhˍ la k'o, nawˬ hu a piˇ a ve hk'a shuˍ mawˇ la k'o, nawˬ kaꞈ k'awꞈ hu laˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ haꞈ k'aˉ piˇ leh, nawˬ maˇ caˍ maˇ taw piˇ leh, maˇ nyi gaˇ piˇ ve, maˇ feuˉ piˇ, maˇ caˍ piˇ, maˇ piˇ ve k'o, teˇ nyi k'o nawˬ kaꞈ shu maˇ k'awꞈ caˍ laˇ la mehˍ. Chaw mawˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la mehˍ. Yaˇ nehˬ htaˇ hk'e tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve maˇ cawˬ mehˍ. Mawˇ la k'o awˬ g'aˇ kaꞈ mawˇ e ve, awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ mawˇ e k'o te caˇ maˇ g'a la ve, chi hk'e hpehꞈ a htaˇ shu yaˇ kaꞈ nyi aˉ yaˇ hk'e te shawˍ k'o, shu yaˇ kaꞈ nyi aˉ haꞈ k'aˉ ve caˍ laˇ taw laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma hpehꞈ ve chaw k'o, hk'a na yuˬ mehˍ. Hk'a nehꞈ yuˬ leh maˇ daꞈ ve shu yaˇ kaꞈ taˇ te, nyi haˉ yaˇ kaꞈ taˇ te, nyiˇ hpawˇ nyiˇ to kaꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ yaˇ kaꞈ, cawˇ daꞈ heuˆ daꞈ ve hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e taˇ faˉ caˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, shu paˇ ve yaˇ kaꞈ hk'a caˍ piˇ, nyi haˉ paˇ yaˇ kaꞈ hk'a caˍ piˇ. Teˇ hpaˍ k'o chi hk'e maˇ heˆ law. Teˇ hpaˍ k'o nyi haˉ yaˇ k'o, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ teˇ hpaˍ k'o nyi haˉ yaˇ paˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ paˇ ve yaˇ k'o maˇ nyi gaˇ ve le. Maˇ nyi gaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ faˉ caˇ ve maˇ caˍ ve le. Maˇ piˇ gaˇ ve, maˇ caˍ piˇ ve hk'e, g'aˇ hteꞈ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chi hk'e tawˆ la ve yoˬ. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ.